chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel yao na boigo onjore irio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ikigo korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomogusi omwaka gw'ekiri gw'ibere n'emirongo ibere n'ibere n'omwaka siasa n'abana siasa nigo bagukwanike na kiria na turi konyora libaga lyokuboria na kunengia ekerenka cy'ugukwana igo. It can tell you how far Mca Majoge. Igo twara candidate nguya nkaite gwikaboniga nigo turabaruke na nigo batagete gucwa swa nominations. Yes. Bono umurubiri Ekeumbu nigo gucyo kwa libaga liya lyokuboria kurigereria na kunengia alibagukwana chinsemo au asebagweta. Ekeumbu ngaba na retire. Okorere rasikaye. Engiago say. And you see, what you do, nobody want what you're going to do for them. Kila ritukoria Jumatano na Jumamosi guchakira chinsi seto nenu suchabo tuko asugu chekomerera na inche John Kebati aseto kobarigania abarahi ao na kumanyi birengeri byabo asukoreta makinderero imeyoro gonkurugusi na Kenya ngima Tena hoteli Ekeumbu sani abrangi Kanyo kwa Ekeumbu ndakugata bageni boye agote binganjo bimbwata bageni aboko endo bakwani lakini tu uko igunga bantu bakoiriria ata mwijirani yao ominyoke gwechi okubona tiritarinde omurobiryo Ekeumbu aseto kunengia na kumanya kirenga omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchuria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elyo bwikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elyo togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Biamono kigimo mwanchu murigeria bwa television ya Ndizi TV emagroba ya bono ekero na indetu miranira somurubiri bwa Ekeumbu mna botambe mna nabangote bya buri tangani uyu no murubiri toko na mangana siasa yorugonkorwa gusi Kenya na bugwense ngima na litukuria rero munere botambe litukuria Jumamosi go chakira chinse seto nenusu
ngoika chinsa isano chabotuko nigo togosoa somurubiri obwe Ekeumbu ase togosoa mang'ana siasa imekegima abarayi bari babiri bagochorwa omwaka w'ibiri 2022 magayo gochorwa banene buri bwakorekana digitaliki sano digitaliki yanda cyumutinyo watano gatatu omwaka uyoiga abandi bachorira mbaraso bisiasa nginjo mbaratianigwa abandi batianigwe ngoro cyabagabana mbatianigwa county bere cyuka county ya Mombasa na ya Kakamega na bataratianigwa kigara mbara korobo chori abo igobona ba MCA wiki yego chaigana borobwo mbache barie batianigwe na boroba service liba cyakemere mukigima bono tutaiti gukora chingaki umugani yono ikiramna nagotebe nigakoro kwa honorable Jeremia Ongeri nigakurwa nigaro mu MCA oyoro machore kigima nigakurwe ward ya Majoge Basi ward igigotoka mu Majoge chache imeye county ya Kisii bono magaroba ya bono nigontegete morigani atotebie ngayarure umumanyiri etali yaye na ali yakolire wikira boniga aina tuguchukonera emagaroba ya bono igobona muno botambe SMS number no erigoro gabu ya CTV yao like ribodi yao nyakomo maete no nyato maete ngomo manyolero ebirenga bya yembiribi ingiye ko erabori oburayiyogo nabohigo inki aroche gitaringekia ase wodiria ya Majoge Basi ekagera agachia ko irige tambukiro yokobori oburayiyogo burayimbole so bogo ze akwebedereria aini gati ali tugukumanya emagaroba ya bono togenda hare mu rubiri Ekeumbu mweshimiwa. Asante sana. Na kwa gani? Asante sana. Asante sana. Karibu ana Ndizi TV. Asante. Igunka. Asante sana. Biamono. Asante. Yes. Jeremia Ongeri. Neraye. Injo Jeremia Obuogi Ongeri. Okay. Biamono kirima. Bono tigatu chake iga. Ande yake mbale bako maete. Na ndi mbale bata kumaete. Tigango tu chake omweshimiwa Jeremia Obuogi Ongeri ningo. Asante sana soko mkaribisha. Yes. Sasa kipindi Ekeumbu Gia Siasa. Yes. Amalieta ngoro ku Jeremia Obuogi Ongeri. Okay. Jeremia Obuogi Ongeri ni kijana. Ni kijana Ndoje ne barubaru. Ni kijana barubaru. Yes. Igona ibole tu ase kenyoro kyobuoyo. Okay. Kera ali me ward ya Majoge Basi ward. Okay. Nimbwate family. Nimbwate omongena, nimbwate abana babiri. Okay. Andi nimbanjite. Taraji kwa ganda la diangeri bageri ga kwanza kurakira abantu ba Majoge Basi ward. Soko ngakira chikura. Okay. Nande bangate chikura chinyinge. Kere utungi ngakirite kura. Okay. Iye koro kinga bata gete change. Balingene kirenga. Balingene kirenga se ward yawe ya Majoge Basi ward. Yes. Inche Jeremia Obuogi Ongeri ona asoma chiskuru changalia. Okay. Na chagate nasari skuru kuitaba ko primary. Okay. Na asomete skuru ende yankali ko kunganta mocha primary. Kero na akora na chitinka gende boarding school ya Don Bosco. Akora class 8. Okay. Korwabo ngaenda high school. Koro kumaseno high school. Okay. Kero na akora matemu ane a form 4. Nganyora chi point cha takiri Ongeri University. Yes. Ngaki tugeta abantu barenga bange sana. Okay. Chi point chikaro chikasukiwa. A point ikambole yamo. Tuigo tuchiti kwenda ruguru. Tuchiti kwenda university. Okay. Lakini tinje tukugwa moyo. Yes. Na chete ngakende school na ndende yankali kurunganya bige na secondary. No na chikwirora ngama konyora chi point changirite university. Chirigwa tagete kibia kigima. Chatakeire. University uchete. Na chete Kenyatta University. Lakini ndara so Kenyatta University na rakorta mangana yo yechisabu. Okay. Na linge accountant. Ingo ende university. E accountant eta trainiri. Na somete na korte course ya CPA1 na CPA2. Okay. Ndara jiko ende university. Good. Ingo ende university na tutako course ya accounts. Lakini ingo ende university ali ngo chiko change program ya ne korwa se obwalimu gochia se accounts egasinya. Okay. Ngaenda ko mwalimu. Oh. Kenyatta University. Kina somerete. Okay. Ni bate degree ya Bachelor of Education ya Physics and Chemistry. Yokoro kana no motindi ole kabisa sense mo yesabu. Na wondo muorora abantu besabu muri gosori. Muorora. Tugukwa na maketo akora mange. Okay. Igo no somete gwikiraga. Kerana kora kurwari e University ya Kenyatta no walimu. Na jitenga somi miaka ebere. Okay. Kana somi miaka ebere ngachangarura ngambia. Aiga yo somi secondary, primary,
college nasomete secondary ya ikoro Karura SDA. Okay, ili Nairobi. Okay. Era aria Karura ne school ya SDA ya Ringe. Yes. Kana so mimi yake vere kinda ali staff room na nyorito musani ono oyo mo wantevinga ega sinaro tene ngiyoko kora na ndo mokongore. Yes. Tigango so kisikaria go into the private sector. Okay. Ona na cha okore gasi ya ngari kwa no morayo yo morenga ali orenge o county director akambeka se company yae kansa okora mongana consultancy. Okay. Up to now on the biasare byane ngaronke lika. Okay. Igo tuchiti gukora igasi yukurikwa for emyaka mingi igwa koreta sinini iga ugasoa ibintu byao. Ngade ngaronke lika. Okay. Na naruchenga tigangelike rinde na nyenye ori nafasi yo kurikava Kenya bande. Okay. Mbio mano. Bono mheshimiwa Jeremy ngai kwarwa gwatigire gukora ibintu byao gwetenerera bweka kwaranga noise inoko bomurai. Njebuna Jeremy Ongeri korona renge korwalia ase primary na chore tubune class representative. Kor class 6 mpaka class 8 na ndeke rwa na ende secondary na bete chairman ya mathematics club. Okay. Paka form 4 Karnaru abuna ende university. Yes. Ntu abwate gikundi kyaba abagusi barenge Kenyatta University. Yes. Na bete organizing secretary iko ngobora yuwega mbulime yao yane na ndeki nasoka nagenda ali Nairobi ngeli ketegasi yane na swete byombe byabagusi. Okay. Byombe byamabe kete byombe na chiete na arabeto modita wiki byombe korokunga Mca Majoge Welfare Association. Okay. Ande na chiete ngabo mwasirishi wiki byombe ya kanyimbo na kiroki kyamabe ngaba organizing secretary. Yes. Na ndeki na chagusiga aiga na chitafuta corona na chagusiga ngaba a contractor. Okay. As a Kisi Young Contractors Association. Na ino calling. Into our youth chapter. Yes. Kave chairman. Gongo baranya saya nkale na beto. Igo kurumaiga gocha na boroche na mabarato na roro yoko bomurai. Na boigo. Okay. Oburai kwalenge no bwoko chorwa iga go chorwa go sengoli mondo bago tenaiga babara na iga bate banai. Ora yo wensi pia sina areko chorwa. Mate na bako ndo mukutano na rengo la tenda abantu ngakero kwa rachiro mukutano kwa kuana. Okay. Kwa maoni yabo. Na kile kakina kwa guli bagana kuana abantu na baro jenga nikisa ko bomurai. Okay. Kulingana ne contribution aliko weki aseme kutane iyo. Okay. Yega garana choro. Ya gwetera stikura na so bonga ba yokurunga unanimous agreement. Wachoru. Bono Igenere ntunde ya intangani kuburia chikura chubo MCA usiguru wa bulitangani kwa ratemire. Boli tangani na buli chikura chubo MCA na goeta. Livakali tangani na endo kaburi na endo gaeta. Na ndena etire lakini mwaka 2013 na participate tia se by election ya koletwe ya lenge yobo jumbe. Okay. Na 2017 naro na kwate stio yo muito lengo likikero kwa MCA. Okay. Lakini tachikoira. Chinga ki Jones kwale kwa bwatisi. Kwale kwa bwatisi. Kunya ndeki jana gyo mukono na njenda ona chako bolinga chako ile skolezi. Okay. Ngayo mungsorwa mungsunga yorwa bono byombe birina gateneire ne bintu binde na tigire igonta getembe asenko ngokonya abana inji ngayo mungso yorwete bantumbaro okurigiriga kwarana banta bamba bwatu mungsumye guchasore obarai warenge meana ko bwachaka kernali getue na chete ko kolega sia ya muno musongo mo Jerumani. Okay. Olenga saka kurunga talo oil aswa ko ya mafuta Turkana. Okay. Rogoralia Karnaga anda Turkana na aligetue gasna kanya jibesti nyingi sana. Okay. Lakini mo Jerumani akambolinga ebese ngo ko ana kyo kwanda kwanye tumia. Okay. Ngama tevi ngentega tanga ningola rusi 10%. Kwara ile kiganje kanisa. Okay. Kurwa ulende na Mukenya ndo wensi na njonde no da tomenya obugimubuya. Okay. Kata banga njite tengole gali agaje nyombengia. Okay. Nkonye kinyorokiana. Lakini kedatu ikaransi nsaka tateviga. Iga bono no muire ne maiga. Okay. Karugwa rusiri 10% kwa ile kanisa. No takire kwa rusinge kwa konye kinyoro. Okay.
Kwiri nyoko boko. Okay, kwiri nyoko boko kenyoru. Yes. Kunga giving back To the society. To the society. Nice. Wono nona aru agwa ngaru ngache kenyoru ngasa kokonye kenyoru. Okay. Kacha konyora ng'abantu baminto mbobwete mechande mingi sana. Nona aru nachaka korosi bitacho. Okay. Nona aru nachaka kuhaki mipire kenyoru. The name of giving back to the society. Ngocha tole senseme yo koru uchia society na tulirina mbiombe gwa kore na biro bimirimo igwikira gaiga igonte tukora koboria naye nanyorire bono kigima mabori nari kwanye mbugate ndana komanyanga ningonkobori kare gwa kubona talo oil ine totebene oil ya tugete semilia turukana ingakinere serikali yigete gatebanga twanyora maguta akaire ko ba refined Mombasa bintu bune biga ikanjira gatenena twango mugano musini ni maguta nga yagita kagenda na company iri arenge kurusha maguta gari negwete na yachite kabuguri birago byabo bagasiye kabiti garime hyo bakalimera ingiki abete gwikira bonika ngikigenderete na maguta yu na konyitensi ya Kenya nonya mafuta na atogete gari ya Talo Oil. Yes. Na ndeke raba Jerumani bacha bari ba Talo Oil bagacha bakayulibaga. Okay. Yoko ya mafuta. Ndeke raba so ko ya mafuta bakatebanga mafuta yetu kunya ya twanyorire tonyoni ase umuda fulani. Okay. Ndio turotonyore besa ya ito. Tole akana litangani. Kana kwanza tumaya kocha ko wakana ense ya Kenya bachake konyore faida. Faida yabo. Yes. Bono omukataba babwate. Kati ya ense ya Kenya na Baragwo ukachiukaera tochikogendereriwa bono karuka butoka. Okay. Na abantu bali baturukana na barumbate betenga kwikatonyore kingese gito. Okay. Chigasi kwikatolika abantu baido ba Kenya bara minyokane tigari sana. Yes. Yekagera mukatabo yoga chukarade nena. Okay. Bono according nae mwakuwa lengo kira ino monto imi kwa korremeremo ntu asireti bese nde onsi ororo ase kubwatra no kune company ya Talo ensi ya Kenya ya sireti bese ndi na inde gentungire tura faidike ko sabantu bese melimba faidike tetekende gyonsi na maguta hiyo bese antosiretia eko kera Kenya tabegete bese ororo ego to bato mukataba nga batumie chibesa chiabo amago chikuirana lakini ngo tainga mafuta ali Talo ile kero bali kuri magaria abantu bense limba konyegete. Okay. Insel na bakoranga ni insengo musana. Ibisima mbali meretu sana. Okay. Mbaka achete tuwe police post. Okay. Chia nsemi olishinga sana. Na abantu mbaroba chita bakali kujigasi. Igonga gendu kelingi siriti. Okay. Ngero roro ya chite kerate nena singi ya kisiasa. Ande akena ndika angeirane. Nande kamba kichikira. Bia mono point igo twanye kwandira singinjo aye no kwarule gwa koremeremo ande akena umaito bumanyi boime urate bio mwanchu murigeria amanyo ulikonyo bwateli boliringa bunelina ande ake kibesa ntu asiritie ense ya Kenya maguta gendete gutira guchigoro na bono igari angemiana guchigoro na ntu tokota bantu bwata maguta na kiata ligocha atokonye ikyo negento mugusi atakire kumanya bya kigima bono kwa buri ntunde ya intangani wa itire kuse before turaikira kabo chikampeni cha una kichialinge kerona chakata ko kora chikampeni chiane nje una rekoni ya sera na sera ne lingana takita abantu baminto banyore change kutaka kumanyanga nkia bana inchi baminto batagete bona gachirina bakori mikutano. Okay. Abasae abangina abantu abalemavu na akoriti abanyagitari abake na akoriti abatureti boka ko bakorera what they call civic education oburayo yamburo byo. Okay. Na barabu bante bingo murayo mujya tutagete no murayo kututegerera. Okay. Lakini na akorite ngakina akora siasa ande kageranga eta so kerna karo campaign chiane keraba abana inji banjera nangango ngabalekero kabatebone kero kente tomo kirigino abanyene inji nkokiriya oka bagasoka bakaro sti committee yari wankonya kurigiye kero so ibona nabantu na involved ya so kara campaign chiane abasaba bange batemire no musahure abasaba bange batemire abande ni manyita bange batema bagaita bune wiki eri ya itali tukuri Jumamosi na bwato musaba mokekigima okurukwenyororo okurwa diemo igaiga ngaitine ya monyerero ekurwa igese county ya Kisii no musamo kekigima nere na boli tiu mwaka wichiru 2017 taita lakini aye kolengana naye igokwa boli trimo na kweta ninki kekere tofauti wakwandereta abantu begwodia Majoge Basi na inde ingiye kogera naye natali onde wensi kera ni meta abantu mbarabange baringi koboli abo babwate experience ke myake menge bakoremeremo ba abantu bamenyekane tabono kokubwa
ekigaraye turatebena no mogeni kera ndimo gwachagete baro baburi kintu ndebere isato ninki kere unique kere tobauti kwatebeti abantu ba Majoge Basi kerna jagate kuri gichukure chiga ambeo na ro yacha okay bakora nk'abantu bamitumba tagete banyore change kendo ko nga generational change okay ibo ko chintu kuri asaba gaka kucha saba sai kero kuri ali assembly bona bona abantu abange twachoretwe abasaye almost 90% n'abasaye barenga ne county assembly ya Kisii asaba barenge 45 abane barenga abairana barenga baraisara 65 hane barenga abara 10 boka bairana iyo batebinga ki bakaliyo musaye ikokore gasirenge okay so injena ari gukwanira abana nje asenjerere engororo ngo barese ibintu ngwenda kubakorera okay nakuruma gaga ngo bate ibintu ngwenda kubakorera narakorire gasi ibintu mbinge narakorire cyora ngari bagana ngo kweresa ngeka ngo gatara bongerese kabisa byakima naragusaba kikogendereria okay kikoja nachakire okay bono abasayi babiri bagochora kurumaiga ne batali bangi ne bana bake korengana nayo rucho bakorire gasingiya gose nemere mingi ya bakorete ikairira inwa basayi bande guchokochora kera usukulire none se ebunge nene ndobwate jagwa ndobwate babo wino Silvana Sosoro no musahe na banda bange bachoretwe ukagerete na singi njo bakorete kasibuya na ngiye koera abantu baramna basayi babonete guchorwa ometo murayo munyane bikoro okay abo mugaka obekijana murayo biyane bikoro abange berne singi nchi bikoro byo bara gukore ebiya entu nabara yabaka tuachire to kuboli chukura tubada what we call role models okay bar to kuligeri bar busi waito bara korira siere korteri ekorokana njenda tabanga berne singi nchi gaswa kolingia okay bia mono kigima nkwate abana kuruwa buri tangani kwarate mire ebintu kwarakore ebintu bibere bitatu ebyo bikoro kinga abantu mbanjira ntemirimo yao bono inkieke gwakorete kururi tangani nonya utaracha gochoru gaiga bintu kigwakorire ase byombe tutabe byabasaye byombe byabangina abantu bamenyete no barema usabantu bale no barema ninkieke gwakorire gikagera ukatwara umunguso monene njakera ase byombe byabarema kana ko lime kutana yane na baleta tamo ngataka ko batebinga na mbeyamo tikanda arabatambua kana batambua na barosi bakabekyombe ari na bateba gachorana abange bagwate certificate lakini kwenye expire kakaba chibesa bakaenda gukora renew okay linde kyo bokonyi boja konyora ikyombe ngabareteki ngerororo abange mbanga system chando yabo babwate mbaro bali byombe lakini babatsikari cyabale mavu okay abandi mbaro batari kunyara kibesi cyabo cyabale mavu lakini renjere ya munara narabanga ngo bakonya ngo banyora mbaro nangashire nanyoranga nabaro mure mavu bitari kunyara guskese ngo tutatino nekerogo okay kurugune wiricha nabakonyete nanyora tabale mavu bando yo mali ya seke nyoru kyanya genke batawate nyumba se bagakorara okay nyumba nabagachirete semo ya bale mavu kerogo cha sense ya mu vijana vijana na temete ko bakorera chi program cyabo cyarenga kingia program yentanga ne program y'imichezo nakabatebiringana no muchezo orongo wakanore nabo ugonyokora bunige ntoko kora subugima bwa uge gwakane nabalikerete tournament ne vijana mbirororo byarenga se boda okay lakini babwate chikiredi challenge kingia sana okay ngabatebi bagogenda pikipiki ya matukonspi nchundara kuire skuru so na abate sponsorship programs akabaire nacho kubasomia amangana ya maji amangana ya stima amangana y'obwagaji abange narabuna ramba ekonya kerogo chense ya moya bangina abangina nabanta baya sana okay nande to bagara bangana Majoge Basi word na bangira jura sobonge abangina babwate byombe kona akabatarire abatebi ngase wiki yiga ebese rimware gochakorwa okuireke ganja na menteire nabanga nambaro na nyorte na barabo okonyora ngamba bwate chi program cyabo bune gyombe ke monke angiterete kya bwate chingo kora kini kya bwata mariyobo ngabakonya ande na gachiri nabo bosemia akikibesa garo banyorire akibara agitumie nande konyore chinde okay nebyo nabanga nambaro na nyora na barabo ngabatebi ngabwetira chi program echi cyabo tegabatware ni chi account number okay abekachibesa account number ngasome mangana akuru kunga table banking okay kila narabanga okora saba sae abande bali mafu nabangina igo kwara konya konyire narakonyire igo kwa bakonya utaraso abisi
exactly mbia mano mwanju murigeria mbia mano gendete kurigeria television yaona mbeya moyo muno weke gusi ya Ndizi TV obwansu bwo mugusi muna nagoteithia buri tangani uri SMS na hari kwa biru muigweri kwa rigire SMS go chando chine chinyingi kigima na boigo bari bari ase nsemo ya YouTube na inugendera kulika ngo gisomande computer ya nemuro mutwa mubasoko bwana era irobo saigo yonda gete konyo kiboniga elinde ekoremere mukigima ana beke pini hayema iga elinde nchake gosoma chi SMS chino na bari bakuri gwetera YouTube manyanga boniga na igoire computer ya nega elinde nyale kuchisoma kigima igolika asobonge na bwo Facebook naro ngoso hande elinde nchake gosoma tikanda soma nkeigo kiribwa bere mukulika gochaka iga oyo kurukuna ayo ndega iga gotebana mwishimiwa I can see you live at Ndizi TV mbia mono nero oyo kwa mororire mna gwatebire igo mbia mono kigima kwa niya mwishimiwa in Geneva nsikorwa igetonto no mate getonto abo mbia mono kigima mbia mono yonda goteba iga omugambi bwa magenderero namuganiria maya oyakuru kwa Musa Obure mbia mono Musa Obure asokolike SMS ya ogwa chagaiga emagoroba yabona boigo narega igo goteba muna mweshimiwa ne Jeremia Ongeri, may God bless you na ututafutie kazi nzuri says omongina Mary Waro korua agoteba egetuki market na bagoteba igo kigima nero yo otebirenga obaligirie miremo emiya kigima na baligire bona SMS ya igo chagaiga narega goteba na ki moi korua nyantirinka kaitra baligete igo nyantirinka omwe mas entomne kiga liendo uchmoina tindo cheke usieki byango irande libaga lihoga soma buya ilinde mayo tebe ambia Ongeri kwamba sisi kama watu wa Majoge Basi basi kurukwa tunampenda haja yetu sisi utufanyie kazi Kisi County ni mimi chairman Joseph Muzungu gaitino mama eto yo Joseph Muzungu bia mano kigima amazing watching my MCA in him we youths we have a lot of expectation in terms of employment self-help groups and development in general akro kwa Daminas Mauti bia mano kigima Daminas oino comedy na kucheki hapo let's support mimi mheshimiwa wa kwetu maendeleo itakuwa mbele kabisa bia mano kabisa yo mohelio to Michael Ligari torolena na kimheshimiwa mimi ni Frank Omosongo tunakuona live Ndizi TV Ekeumbu Gia Siasa kindly let mheshimiwa wetu articulate the agendas he has and takes oath of office from next week the bills he wants to push to help our people am Kent na giata bakuru ko yago tebana timatinga yaso aguchieye igotebera kurukwa am Kent isoe bia mono kigima gatina ara kunirenke igo ndoche ne igaliga asensemo ya YouTube balikire chi nyinge sentunde ya kabere tigatora kuana mangana bera tatoiga elinde tomanye kwira nagabo elinde tukwane gwikira boniga ndocha mubara no monge sana bwa bantu bagenderete kuri gwetira sensemo ya YouTube biono mweshimiwa togendere bosio bono mirobirikyo bwate kwa irulibaga kwa buletie kwa liru na ende ntunde ntangani kigima igekorokana abantu babasi baba Majoge Basi mbagwa to kwege na sole ninki ogochiko priority osomwako mutangani maga yotiani we wiki gocha ega sio mo MCA ne as a constitution very clear yes since devolution ya chete bintombiro bya chete as a county level yes ikwanda kokoroga sio mo aba MCA yente gatanga na mangane sinyagitari ali ase ward ya nimba sinyagitari yangenye chonsi ip abo chiagachire lakini yange ibirenjira igorwa igonjiri function ororo okay so ninge shwenga nyagitari ya nyamare ari mate nyagenke ninye igore ande mbeko munyagitari ororo na mariogo na arakoreki na araje elia kabere ndatuko bikwana byonsi piamo but thing are ko be priority okay into ya kabere chipara setari kerimbra ya dole asti abantu bagwetera okay chipara ko nari chinde jaro setikwe chinda macha achakire ko munyokana ndako cha kosoa para takire ko basi chidrine jijingia tubata mangana ya masomo okay ayaga ya bana bake kunga ECD okay tubate classes tubate na bari batakire ko likwa na ko bai bintu bagosomerwa bane bisikira sime kende tubata mangana ya mache okay wodi ya ne bitacho byonsi pibia pele bia salikire okay
nande onye ward kere tabu ati no na machari piped emejime ne ward ya Majoge Basi ward to chiasa mangana yo boremi teta bantu baminto basomi ko batebu ngobole muraburu ni chibesa yes abako nyoranga mbagwa tebi meri bako rusi mugondo lakini parte bako bietelia bikechiro yes to bata mangana ichiro je ward yane ayo chichiro jino chatakire kwa gachwa taragachwa yes anda ne mono abantu baminto mbagwa tichigasi so a priority tokwenda guchakira gasi nanje nateba abana inje bagochora kire kinyoro ngi badoko ni kwabo baro batagete ngandaka andaka barabukange barachakira epara ibinyoro mbiro bitagete nga andaka kange ne nyagitari yara igorwa andaka kangone na machara bekwe mechime so igongwenda gukora gasi a priority ne kinyoro kirachora okay eye kirwata ne priority ne kinyoro kirachore eye tunyuruka public participation public participation yabiro muchando ababunge bande gusaba MCA kero bayiruri baga mbali koira na kobuli na ngimutete tobakorera litangani ekera bura nyore gintu kiriuka gete batagete kumbe tekero kibatagete ngero gente kingao aye na kiro biriti ikoira na asabanto bao na kobuli ngibatagete litangani ekiagrande yake na bura nyore ensemeli orengereti ngao sine bitacho batagete onyone bare iri etakiri mono na kyo orengereti gukora public participation amangana public participation yes as attended yonse kuruwa kuruwa se kisi county government chibasi public participation in chibekirororo ne banga ne paru kuigura kuika bali affected along that particular road barangiriwe batebu nga yaye parango kolereki igurwire anda kana bekwanda baso kunobore mabwabo inji ya musin chibirisa toiga andi ganta bantu bamete batanya kumanya dichi control iko govern public participation in Kenya yes ne procedure na rutakero karamangana ya public participation so njenaro ranga igonte de ko involve amangana ye vikundi onye na mangana ye mechieso ntete kubeka stadium ntete yaga chwalia konkora kili vijana bali involved samangana alia onye na mangana yo kwenda gukora ya mache andake nima denga awon no abara ya babaka abakurukunga batureti nabagambi bakoraki bagochaime namangana public participation igonde tabantu bamita banyana ba form chi committee nande wetera chi baraza tonyora maoni yabana inchinga ngi bakorteki andake mono nintaityo gosemia nduwate stakeholders twarangiria abantu marobe kinyoro cyane bali we call them professionals bali school ye ward abara batakere bera nenka babo maoni ngana kibate kinyoro bekoreki yekole mintu bya bigasi yabo including abali diaspora so nintaka maoni onsi pia bantabe kwamo andake turaji kuchaka umuradi because keptokwa na mangana public participation na ndege ntokende ntaite tokwenda gukora public participation includes korosia a budget tokwenda kuira gari as assembly because na bako nyoranga esukuru na one skulere ya mebwate amache alimire esima kere mirororo bakesole bekera macha aho karaki agocha gwakiru asoro jitangi kwa nyoranga korwe county level jitangi jaruru skuli kwa nyere tangi na inde bono kwa bamentire na nimbanye tagetera abdo bante tegente ngao mbanye tagetera yes abo kwanda kwa nyoranga ega sinero konya ya kolirwe naba MCA konya baro bakonya babere bagochoro chintundanga ibere so niba kango chane project ingia enya no wikaransia barenje kwa wolingana ki mwale wanja tokoleye ekiama kiane odanga mamlaka kwa wananchi abananchi abo tokobwa tokora gento bataranchira nankine kibatagete so aba kikura bamajoga baskero bara bonjora mbante betie ntonkwenda gukora nandi ninya nemba wolinga ebintu biria mwante beti nkwenda gukora toko chakira because ntwali geto mukataba wa kireke nyoro bia mono kigima tiganda meki announcement ya moigaga kikora nje ngabireiga omwanchu murigeria gwikaboni gamnando cha bantu kikemero ngetatu no bagenderete kurigeria gwetera so mutando ito o YouTube eyure Ndizi TV News abantu abumna bale 30 ndagito subscribe gabwo o subscribe akira abantu bale 2.54 ase abo YouTube
igabu ese button yoroche ya red eligire subscribe moko batabwa bante 30 igo bakoenda bantu 2.8 something igo koranche munore gabu YouTube ogenderete kuligereria subscribe gabu kirenga kitokoreta abageni kwamanya na indo murobiri oyo onyo gwetire nabo okurigyo musani o oriuma to kurwese word ya Majoge Basi omutumire link yeju na eraligererio murobiri oyo ne murobiri yende menge na igo nabo konyora kwa imukirie television ya Ndizi TV goro nabo igo twagenderere bosibuya abantu abuna barega abundoche baenderete ko 30 dagete moso gwanja kwaino mo subscribe gabwo elinde togenderere gokina na Ndizi TV neregendere gokina mushimiwa ingana nerega abarayi abange bakire SMS ye twakwanire abande batebire nka gosa abantu bakurusikali batebire na abarayi mbale bako tutebe gosoke nyoruke lyokuru gwante byokurwa ayibuno murayi kwenda kwa engelia uchiwo ebarengia yabikomoro mu buya gucyaria ebisima giskuru kirwa kiete n'ibintu biriya abantu bali bandi andi yake bali batagwa kirete gikura buya bakirete oyole mu ali kwambere nere kwa babeke nsemo muchandu yo beire abaranchi baligire lina andi yake asinge nyombe lyokorwa ya etuburayi na intwe igutugete osobo choli bogocha enyombe yende nere egwe oburayi elinde na barobwa banguse amagendero go chase bali chikule chaeta abantu mbabagikana kera nantu nabangi kiro muntu nabado muntu support aye murobiri kyobwate kuchikoene kyanga nkole tola abantu aba amo na ko distribute gose koenana amagenderero asinchire equal erengana ine nalyo urale tobo mwense melia none kero chikubuli ntundende bakoeli bagalinde ndo kyo kuminda gose kingelinga wodi yane chinyomba ng'echo sinchangazirite kura. Okay. Ebitu bakasinta dakiri kunyore kura na igonjire kwa gende zemo namba kwagira na nyorete kura madakero kuri na bagote bangagana bonda nyore chinyinge nge bedroom yo muntu se stronghold lakini abantu bonsi pinje mbanga kriti chikura okay ande banga chikura so wonge iye minute ngakara bara bonjora mbali gere nyumba okay kero bara bonjora mba ntekerete sere ya namone nariko ndo kubakolera so na tebanga oyo ngakirite kura no yotanga kirite kura siasa yarire wana magendo tokwenda okora tokwenda okora nechinse mechi Johnsi ipi nindeme okora chi project chiko kata cross okay sinyombe chi Johnsi ipi abakonyora ngepara nero era korwe yemo ekorukuru asense yemo yachi kukuna asense yemo yende nindeme asinkonyara bagaya aguchigocha ayango chikoya guga se county assembly ando uyambolinga ntuntu kwate municipality ya chirali ogembo okay so mabagayi chigasi akorteke amange so abantu bonsimba oreke mbanyore mabagayi aguchigocha nando no mokende ngora atenda abantu amintonga jikaruna akina iga amangana yente tokorwani mono amangana yekenyomba okay nando mukura tabango oyo nono tabakrete kura ali kwanza nontakero cha create project cyane egere omomo le na ntunde ndikora aboli akoe gose atwaro moyo mia bugo participate samangana ye award yao exactly okay bono amangana basari locations ncharaba chitaligo chabia chikaratene na for some time na chi amatenchirororo okunyora chibwa tokugania chitagete gikonyu gwetera se basari andi yake criteria ki ayura chigutumika asebeseli nke gotoka ngiritere kiura chigutumika ekonyora chinyomba chiriziganire ikera abantu mbale mnanchemanye tigo sina harorire chinyomba barwete babwate nibo konyora nona bayibuli bonsi mbaro enchiro babuli bonsi barora kini batabwate kwenyara abantu bali bali gosino banyakirogo beji board gete na bakonyora libaga liji basaries nebito binde binge biri bikorwa ase asole muno mugarai criteria kyobwato chikobeka in place iliyo kwene kyabuna bali bakonyora bali baganiri una toko kwana iga na chakire gas na chakire kwa no sangerli ndo runga data ya wanafunzi bali bonsi ipi bali join university bona iga na sangerli data ya wanafunzi bali bonsi ipi bali college na bali secondary njo bora ibwana ikontagetenga information yena nyoli goro ya wanafunzi ya bono iga onyo mwana kali form 1 ntare nere bakenga kiyo mweri kali kirenga kitoko nya kubolinga
ngai waikeire Yes. ari ngabio konya wichoria form konya wichoria basari form kwa se kwende Yes. information inyive ka samwa ntare na bana bonsi ipi Okay. banyore basari kento ya kabera kero kurigeria assembly ya nkoro basari sinchi chete chikarusi wororo Yes. andi basari sinchi chete rimo ne basari yokonyora wewe etwa konyora monta etwange chiribusa to kwanyora ngeli butatu kwa iro monto iratumie tange chiribuvere wichoria form yoka Okay. Nde sukuru okaraki na kwenda kuirana na gento kene tata kwenda gukora na ikeiga so ikanteme increase the allocation from the 3000 to at least no 5000 Okay. anye kunyara kana chano ne 10,000 kwa mwana ebesa Ichieto hikora sugumake. Yes. ne round ndi gyatanyore tokonyora kabote complain Yes. na gento kene ne ikeiga na ikote tokolega sino mujumbe. Okay. Because into what the basari is chukuru as a county and what the basari is chukuru araria chukuru as a national government. Yes. In form of CDF. Yes. You want to get thing omwano rio nyorire e basari chukuru as a county level. None ero taranyora tikana te mujumbe ngana ki yaya wikiraga naragira bana bakubwatia ngabe batatu kuri none taranyora nayo nyichitigare tabu oraki ere karamwa so ikotokorega stoshirikiane no mujumbo yore ochoriru ko mushimiwa Alpha Miruka. Nega ntokende tokwanda kurigereria as much as tokota banga tokore amangana to distribute na arama tengo gwatire no botaka no bwe kinyorukiana sana Mbororo. aro gatame kuriringa ki mutaka kabisa nero konyekire. Ande wetani yabo nindo jenga kya suko bari basaris Korwe County Korwe National Government niteta abana bane be university alias office ya nege tonta sere award nitetembe ke computer galia alinda abana bacha ba apply help Banya kwegera. tayo kwegera teta abana ba apply help eloni ye serikali Okay. kiba kwenda university so that you mwana uchiro nyore help taras mananda korek na ewe basari ande wetani yabo tendengara diko igora a foundation urunga Jeremiah Ongeri Foundation. Yes. Asengo anda kuli sponsorship from outside, from banks, from private sector, as well wishers, so that you abantu bonsi banyore. Okay. Masomo na raga tena ikiriga na ninkaransi tangu kwa na. Okay. So nimetanga masomo Nigendukia mana sana. Okay. Bono mheshimiwa ogwakwa nirikuria CDF nikigambira nkiatebanga babunge bono mbaye guchugotenera CDF. Ikutinirwere nense mengao sini body nderaro sigwe ikutinira mangana CDF kwena nwa se chi constituency kweta okatege tambokere ginekia ikiabagi koirune kigambiro Egento tokote na rabere ngotama tukamange una nchomora yomoke matete smallest unit yogo gambi ne ward level. Yes. Ebe seria ya be korosi wali as CDF una tebanga igeta keirere tubaka mashinani. Okay. Awa se kwe ward. That is why we are advocating for a ward development fund. Okay. Chiwe state kero umorali uri omokonse kabisa. Oranyara okore miradi ya sekenyoro. So karukuli rumne constituency yane wakairu saidi ya 1,100. Okay. Kwende chi ward dole seto. Chiwe si chia kote makobagwa. Chicha si chi ward chiseto. Onye milioni 30. Kamati ya nero sikonsali. Elinde agenda gukora igasi kamati yetene jiwe seji busarasini so ngota banga gandokelia nekia lakini yabese tige channel back ero so to call ward development fund yabese ike mashinani Okay. ya gukora iki program chekenyoro biamono kima mheshimiwa tugendrete ego kwana mangana siasa na boigo mangana ya magendero ase ward ya Majoge Basi ejigo toka Majoge echache ime county ya Kisii bali mogendrete kulika gwetera ansense ya YouTube na inu tiganda gona garia ilinde momanya na tinda beba tochakero yokoro kuna Matara Fred yatana kongole za thadi kaka Jeremia Kazole akupe hekima na maarifa ya kuimarisha Majoge Basi. Najua chini ya uongozi wako ipo siku watakubali una utu wa mtu bila kutu. Bestari yamano kigima yondeke gani agorokwa na Evans Muranga watching live from my MCA Honorable Jeremiah. Give priority to roads, then bursary, alafu water is able. Congratulations. Biamono kigima. David Kerio nigatebana through the lenses of Honorable Jeremiah Ongeri. Biamono kigima abumbali bagenda tukulikali sesemo ya YouTube tinda tikobatiga isiko. Caleb Ayuka nera gotebana ki precise
articulative and satisfying. Mbiono kigima. Rogers Moja Comedy. Got watching from Thika. But nilitoka hapa kwa sababu ya mheshimiwa koroka na rueta abuzinge hincho yo lengo atale ko korawia ono kwa chiro tigairene biamono kigima ujo ni gakuru kwa akateba kuru kuna Rogers Moja Comedy gobono mheshimiwa mungao chire ira nanka na yobe ko kwao asa magenderero yensemeyo. I think huyo mheshimiwa tulimchagua kwa sababu ya matendo. Rogers Nyabuto bro to Nicodemus koroka na noma ito yo Nicodemus uyo atebina bro to Hekale Bayuka and Agatamna young, vibrant, dedicated, and equal to the task. Mbiamono kigima. Narige gokatana nyaigoti onyinkwa. I believe you are equal to the task. Mbiamono kigima. Edina Kerubo, agateba congratulations. Job Makori, agateba your sobriety and calmness defines a leader. Kongole mheshimiwa, the future is promising. Mbiamono kigima. John Ombati watching from Kongo village Bosoti Sengera ward Majoge Chache constituency Ekisi county. Mbiamono kigima. Rogers na ndingwa kwa na bukorugoro tiganda soma bali batara ndara kwa na gaiga na borobo elinde baigwe na ndobaroche abago twaralire chi SMS chi comment chabo aliso mutandao o YouTube. Dennis Aminga gataba good start our able MCA honorable Jeremia Ongeri boigo oyo koruna Geoffrey Nyabuto waiting to see my MCA oyo gahiga biamono kigima asibali bale so mutandao YouTube bagenderete kulika emugoroba yabono muna nagotebya tobasa kweba go subscribe ase YouTube channel yo ya Ndizi TV News linde kwa manya emerubiriye enabo igo eko notify anytime bono mheshimiwa togenderete bya gukwanira yo mno kwatebiro chikoenana chibasari asinchirerenki yago chia sabantu balia baganetie kurwa sensemeyo tukwanire bono amangana ye chi campaign cyatwara kibura buru kuruensemelia anene muno abasaye ababimi yakemeke abandi batabwati imirimo aye kerkwara okora chi campaign cyawe ande akinkomerana nayo wosaye abantu baombiya bale mbamati kuruta magena mbamati kuramonde siasa yetu akora ya 2022 yes onda sebe chinsemo chinyinge chia kisi siasa was very peaceful ne nchire twale kora lyo na nche na lengo ko wani ekere kyo MCA no gote abantu banenga tegerero yo kuligie kurankia goteba okay acha tiyo tokoleta vurugu acha tiyo tokoleta evitina yara siasa ne yelituke elimu na namba ivere siasa ya nego twali kwenye chaka na masawa aba pasta mbale ngororo sana yes na kire ngaki kero mo kutano twali kwenye chaka na masawa na era na masawa na ndentu abegete kanisa imemono sana na chete kere kanisa ngweta nangote vinga eke wodi yana sasa kere keke asama sawa okay tinje tukora kende yonse ndete wakera santi evitengo vya serikali especially aba askari na aba chifu bane na abatulete mba konyeta sana koleta utulivu so wodi yana tinje tukora mochando ndi wense abukwale kucha wakona ngora onya bananchi nana gatebya bananchi banenga yando mukutano karuta tekotero murayo yo ndete tumutegerera beranga okay tutu abara siasa ingia sana pese wodi yana biamono kima chi SMS chiendete kumukaga hani chinyinge kima na inde tintage team so SMS yo monto ekero irechinga gichiaje tumikire pesa yaye kulika SMS go chaga bolio mheshimiwa mabolio aliyotanyorete libakali ku mabolio kerali engaged campaign mheshimiwa twagusabira maya koraiga chingi ya Dominic Onsare contractor Donsare Solutions K Limited kigimana bagoteba igo agondaga tabana ki onsando na inche ngokopongeza omwishimiwa oito nkomotebya na inche nkosaba angemeremo tatebetiri etaliaye igobono mbiamona SMS yao yaikire hello I'm Kefa from Eboya say hi to mheshimiwa tunakupenda korega hasino moyo yomo na intwe ntogosire mbiamono na tuligetiri etaliao mbia kwa likiri etaliao linde to manyana no gante tugotoligiri na boigo no cyo mheshimiwa ekrande tukobeka mangana mneganirie dina mora agataba it's my prayer that God grants you knowledge and wisdom to achieve all you anticipated mbiamono kigima nalike ko tabana ki water project ntamo cha esbon ngoge ekorwa egetuki ekora kana egetuki mbo bato muchando bwa amangana ya mache
Umuchando rabuwa mache uno na tangana kwa kueleza. Yes. Antu abintu mbatagete amache abe kwase chinka chiabo. Oyo kwande kurega tukina alite iranga alia sego tuno yanta moja. Yes. Amoja ni amache muna wanangwanda nali ndate kulike proposal. Yes. Ocha se Ministry of Water. Namba ivere nda somo governor ito. Amache moja ni abe kwa alinta moja muna wanangwanda kwenye vekaiga. Ila ko trimbo ka gosa kwa bantu banga bonsi. Okay. Ande tukimete ne echiru nere galia. Mechanda lero ya mache. Yes. So mojando natago tebiwa oyo omwaki kuroinga ere naliete ndo wikirani. Okay. Na ndali ichiru nere ali atakire kwagachwa tiyachi kwagachwa. Ero ninyi agacha. Okay. Honorable Jeremia, tunakupenda sana. Vijana tuangalie pia ni Samido from Ikoba. Electricity ni shida pia huku Kanyimbo. Omochando nando tobwate no westima. Okonyora nga chi transformer njiro chi abegetwe chi agiete ndi transformer nere tunde yamo yabegetwe alia ndi transformer yigere kanto ne nyagitari kwanyora ne nyagitari elia mba kunyarwa gachama lyogo mali nentundu wate transformer yende genga polytechnic. Yes. Nero yagiete so nabongoranga ni teme kuvugatia Kenya Power na mangana ya last mile connection. Yes. Elinde yaire gasi itari yo MCA lakini alite yanga abantu baminto nimpengo sukuma no mujumbo le keti na ile ndanyara ko connect ya abantu baminto estima so mujando ninyo mate no rororo ninga sene ko fuatilia. Okay. Mbia mono kima oyo ndenero likirega iga oino comedy na kuchiki hapo. Let's support mi mheshimiwa wa kwetu, maendeleo itakuwa mbele. You will be a good vision leader watching you from Nyamasebe. Let's support talent like me. By the way, I need help. Hope everything will be okay. Asa mangana yichi talent nko kwa nana amangana yimepira oroche mbare bara abe mno ne comedian inka gitale ebintu bune bia talent na kimuro bali kyobwate alisi grassroots hakonye abantu bensemeyo. Ase campaign yana na tema kwa basani abange sana nafasi nande the work something abasani bachite na basogetie materane ali campaign na bete enko support. Okay. Anda ali ase award yana no tu abete no yakagire koba a cultural center. Okay. Ali message mate ndu aga hosteri agricultural and cultural activities every year. So na tevanga project tiki okorekana njembu atimanyanga kiabete ndendo sie no social hall sawa na aminto baraje na vijana bike na bangina ni jitaranta jao babechi ba uchikuza. Okay. Mca. I am Dr. Nyotenyo watching Ndizi TV live from Kanyimbo Majoge Basi kibiri hapsa. Mca kigima sokolike SMS ya ugocha. Maboli ontagete kanyora kuruga ige ndito maiko gendera. Ma MCA Jeremia Ongeri na korolire. Ndizi TV, I wish you good. God bless you. Grace Omandere Misesi. Mca Grace asoko tunyora. Yotoligirilia na bukuriria umweshimiwa. Nalege gogoteba moi koroba kurwa nyatiringa MCO yo na isaine iga seito Majoge Basi nao nkuligiretibuya sana. Good night na good night biya kimara kintorahara totarakora manganaya gokorahara igoto kumanyana mero bilikio mweshimiwa agendrete kobeka gari nalege gukwana na Josiah Nyangweta wa Sethi from Kineni village of Senkira and Posoti ward. I thank the people of Majoge Church to have elected you. Josiah Nyangweta Wasethi from Naindairo SMS you and out this is a good young leader who articulate issues very nicely. Mbiamano kigimanzo maybe Riganda ratika kidogo akurukuna Elliston Koronge Majoge Basi wamepata mtenda kazi. I know Mheshimiwa Ongeri will surely deliver on his promises. May God help you rather. Thank you Mbiamano kigima. SMS kira nichi nyinge Mheshimiwa ntoko jikora asebono tugatura kwa na mangana abera tato ali atolengete linde tumanye ko gendera ngoira nande kira SMS gwatomire na bali bali kire YouTube nindo chichi gendera tego cha sobonge nkoligira hinde chonzi bikolende tugatura akoromoni gaiga no Mheshimiwa na inde tumanye bono Mheshimiwa wacholirwe mojo mutianigwe goso ase simply ange mukubyo gocha simply yaba yentunde ya kabere
entunde ya kabire ya eta kolengana naye noroche yakorete mirimo mune isaini kigara chinga gichinyinge mbaru anderete gosono bonogari bwe bunge ye county mangana ndaka so bakabake bakora oversight kolengana naye noroche mpakorete mirimo ya ringe mija kira bana inchi abange babatabamna ebunge ye entunde ya kabire ye county ya Kisii tekorete mirimo kolengana mna yaganiri ikonda tebenga assembly ya eta ya temase kunyara ando kolanga igo bakortenga singa kialinga ya corona. Okay. Uteto kubaruonera? Na ruonera ya nguchakira matakira monta korete gentekia. Totane kiakire koma wansa kumurusia magosa. Okay. Kolinde na bango tebanga chinga kichinyinge baringa kurwana chisegi. Yes. Okonyoranga assembly netakeire etenenerete. Ere kando ne serikali kukunga te executive. Okay. Nande korobeta nendete nande baba kolega siamo. Lakini assembly mali okonyoranga interference yalengo ya chake to bororo omugavano dibagatake ko kolega sia ye mulengete na executive orwoleta chiseye chichiacha ko chase ebunge county wana matuka mange igo ba kurwana se ikati yo mo speaker se ikati yo mo clerk so dibaga ba kurikenjera ba kolega siamo kerenza no gotaka kurusi mo speaker kerenza no gotaka kurusi mo clerk iye kakaranga mbako nyala kolega sia abo yaringa senjere yaringa se enjere bwenerete so kuchiri njia bete nega tokende akonyoranga chibesa nchale gocha mapema omete assembly nga igo mo ku request chibesa chino wetera the executive office yo mo governor yes chibesa chiri mo asabire chibakonya gokora chi program chino chi assembly andake nchigocha okay so konyoranga no nabeshimu ambabo teje bali gotara kwanda gokora what we call benchmarking mbara konyone ne chi allowance cho kwanda wikara sanse kulika amachikali atakeire so muchano lengoro tijito koragasi na yatakeire okay Mheshimiwa, it's not going to be any different yani trigo chikoba na indinchiringa ukiera onyono mugavana naro bono chole tumoya aba MCA mororo na inubali abangi mwa chole tubono clerk no okere na emichandeli bali babwate na ende na bera ukai esentunde ye ebunge ya gadato inwe osa yo monyene na kyoro chera benchiringia yo sonsora mangana nge bunayo egere mo tebirero kurwana gwa mangana mnayo mwebe kolegasi oversight kulire nekyo mugabana akolemeremo navoigo gukora ibintu biri umwana inchi yo gwetia amachiko aliyaganirie ucheso mwana inchi nchira kimuro orochu muraje gukora irenki yake una ntu abaraitu abadogo chorwa ase Kisii county ambe ya muntu atebanga ndori kwanda gukora siasa yebyama wedangu achite assembly na ODM achite assembly na UPA ekiama na benge gari okulina ngende safari ono to instekire safari ne safari ile gari no okorera bana inchi egasi so ntu atebanga na mpeyamo tutete koba as independent as possible that is why konyorona mbona ile program yeto bwate yokochoro mu speaker utugase ne kuri mu speaker ora konye assembly ora be independent minded as much as ya committee the qualifications sibekira ali as a constitution and tuntu bwate bintu tokwenda kurigiria so mu speaker yoiga so ekina kigente tanga ni twabere tokora na mbaibere entongo sabangaringa intuna aba MCA aba mentaba twabere tokochorwa tigato kole torani the affairs of the assembly tokubwate machikali ebekiroro machikora arabekire galia amachika abekire gali ntubate standing orders chibekire galia ntubate the constitution ntubate chi act kubaga chiko govern the operations of the assembly so ntorani assembly with the motions lakini torani assembly tokudumia machikali akorteki ali abekire eliyo morone meremo yaikirane ndoje jinsa chegire chitoka ndo mutumo komoke kurende tintagetito ndo mutumoko ntarasoma chi SMS kira nichi nyinge nabo ikombali bagendete kulika ruaso mutandao o YouTube ugalia tikanda soma bake Joyce Kwamboka Mungu akuongoze kiongozi wetu tunakupenda biamono kima Joyce Kwamboka na Ashon Orenge atamana Jeremia Ongeri no mugambi we believe in him he is a brilliant leader and I'm sure he will restore and transform our world na Ashon Nyaundi kurwa asenseme kurukuna kakero biamono kigima karamo ndatuko tuligiria kurugwa nseme hiyo Betty Ogendo Mheshimiwa, your determination and ambition will take Majoge Basi far. God bless you. Biamono kigima. Amos Chauro,
watching live from Itabago. Biamono kigima Clinton Asiago atabana, I believe in my brother Jeremiah. All promises he made, they must be fulfilled. Please, Majoge Majori, we have never received any bursary. Please check on that squarely. Biamono kigima agendete kuri kagabuo ndoche na bangi kigima mogendete kuri kabuo no mugoko monene kero ndoche murigireti gabuo kigima. I believe yakurukuna Clinton Asiago ntwa kwana hiyo. Beatrice Osuku atamna, congrats my able MCA Mr. and Miss Pastor Ronald Mongare watching live. Biamono kigima Rogers moja comedy kuna wiring imewekwa Bomuri village. What are you planning for it? Kuna wiring inkaite yo erabe ine yake yenyumba gose ne yestima gose wiring no manyike ntumnekyo ikiago tabana kuna wiring imewekwa Bomuri village. What you planning for it? Ekenyoro kya Bomuri kerega sunteime. Okay, yona mangana istima ukwanera. Okay, post in church tejikabekwa. Kini ndo abali tene transformer ara chagari ndo muliro like ensemble ya Bomuri adena ali tiranga tebanga na ara chiro office ya Kenya Power Mataria abongo promising a transformer echo kikasene kuligerwa. Okay, na dengo jachira sekenyo like rinde oburabu na vome sasa ali ya mesa. Okay, ngo mujando ine nyomanyete no nyoligerete na nyumaite mbiyama kigima iko kwa igure report ya kwa boli yabo kubwatekana na mangana yestima mheshimiwa watebirenga na namanyite ekerengereri ekyo igo mbiya kigima ase abantu nabangi bakulikaga igagaki Dennis Aminga Mike Kinywa Kithinji following agoteba Rogers moja mbiya nasomeyo nariganero gotebanga akorokuna forex trade house biya mono kigima ndocho mugenderete kulikaga igana abangi kigima abande bambu cha burukanire pakati ngomanya ningo nasoma na ningo ntasoma kirende mbiya kigima asoko endera kulika ase Ndizi TV emarogoba yabono bali mogenderete kulika muna nabatebye subscribe kirengaki eliyo tunyale komanya emirobirijo SMS na kiro chi ni chasesi mie yane abotambe rero ne bwati SMS chi nyingi tindiko takanati go ndesiko ningo takanasoma kiro mondo kurende tigaturaenda somo tumokomoke tukoirena tumanye gochaka nchakire SMS tumanye kwana no mweshimiwa mangana naro amangi gatigaretie eliyo tumawe gukora gochakira kinza isano ne gidaika 10 gana litogukora semogoroba yabono igobono togenda ari kitaka tokora nibere cyuka tumenta mache orocha yana keirega no mweshimiwa wakori tayo wakora amache ngomenda tole tikabona tumenta mache glass yikingore na tole ase igakitali getambe eliyo togendere no murobiriyo tubasa kogendare. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. Jumapili mambia chinsa 12 gwika chinsa 3 cia mambia nigo bono ya muganigwe asumurubirio bwoko motogyo monene umurubirio bwegesinga ne presenta vini ekero kwa bokire ni maite na andake obutuko bwa umbwarenge andake kwa bwate birengere binde andake ayakolekana kerige kaba ekekaba kolende ayonsi gotoko yakora asumurubirio egesinga aiga no toko gochakiryo bwanso bwa senchera ere engi ya kegima amatera yoko motogyo monene amarandia amatera matindi top 7 at 7 nabuyo chinkwana cheyemo aseyemo asomoteria wanchete negatiyari urabi gukonyora toma yakote byo monene tigako imoki yeso nerot omone no ngimokirie korunse gochigoro korwekerengekemo gochi asekendo anya no musamaria nyasango gotomera ro musamaria ekeroto gusasima amonaye ritukerigeria Jumapili nabuyo chinkwana cheyemo aseyemo asomoteria wanchete Ikinuliwa wesi pingango
tware tariki iliyo nyari gunchuria ejumapili yao asumuruburio bwegesinga na presenter Vini Monene Nerod Yeso Mutaka wikote nenge bakali Aye mutaka wikote nenge bakali Ya mutaka wikote omwaka bw'ekiri bw'ibere n'emirongo ibere n'ibere n'omwaka siasa n'abana siasa nigo bagukwanike na kiria na turi konyora libaga lyokuboria na kunengia ekerenka cy'ugukwana igo. It can tell you how far Mca Majoge. Igotwara candidate nguya nkaite gwikaboniga nigo turabaruke na nigo batagete gucwa swa nominations. Yes. Bono umurubiri w'Ekeumbu nigo gucyokwa libaga liya lyokuboria kurigereria na kunengia ali bagukwana chinsemo au aseba gweta ekero umugaba nalitahire okorere rasi yayo engiya gusema. And you see what you do no what you want what you are going to do for them. kera ritukoria Jumatano na Jumamosi guchakira chinsi seto nenusu cha mutuko asugu cha komerana na inche John Kebati asetoko barigania abarahi ao na kumanyi birengeri byabo asukoreta makinderero imeyoro gonkugo gusi na Kenya ngima Kena watabira ekero musani abrangi Kanyo kwa ekero umuntu akugata abageni bwoye agota ebinganjo nimbwata abageni abokwenda bakuwani lakini tu uko igunga bantu bakoiriria ata mwejerani yao ominyoke gutyo obubono tiritariki umurobiryo bw'Ekeumbu asetoko nengia na kumanyikiringa Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. We are kegima na inde mwancho morigereria bo television ya Ndizi TV tuiranire na inda sentunde ya kabere kengese gia kabere elito kwanira mangana aria tutara kwanira na boigo SMS injire gando jumwari gire kitalinke elinde tukwanire kabisa mangana aria tulengete no mwishimi wa gaiga emrogoba yabono ntagete ndara minyoka SMS kitalinke tumaikwera na gukwana no mwishimiwa ase alitutara kwanire magaroba yabono ndo chenga Samuel Kamau kurwa nyamiobo nigateba akuwatch TV live. I truly appreciate that aye no musacha bwa basacha bia mono kigima Samuel nali goteba na karibu egetonto kwa ofisi yako hapa. I'm Nathan Nyabuto ndio home ground together we can succeed please. Tunaomba uangalie barabara ebarejo kogenda negetonto ngaite ijo parna negetonto mataria nero ni bwatu muchando go yale metwe yachi kobe ko morom. Okay Nintinga na nyimbe ko morom obombe igobono ko igure abori omweshimwa libori oliao Pastor Ndiva na kusikia hongera fanya kazi mbia mono kima omorandia mbia mono kima soko ligese meshgoja Hezbon Nyangaresi kurwanya genke congratulations bro water fast amache na bwatu muchande nseme yanyagenke naro obaligeride litana na batebire bia kigma nari gotena we appreciate mweshimiwa's good plan and efforts to assist our people, wishing him well. Job Makori kurwege tuki bia mono kigima nari gokurukuna Amkefa from hello Amkefa from Eboya, say hi to mweshimiwa tunampenda korega asino moyo yomo na intu entogosire. Amkefa from Kanyimbo, say hi to mweshimiwa, we support you fully, kazi zikuje kwa wingi, we are ready to work bia mono nega sibatagete nari gorukuna nere Johnson Barongo from Gesima but watching from Dhiwa biamano Dhiwa ngate yembogere gotoka. Tell mweshimiwa afanye kazi aliambia watu so he can come back in 2027 igo kwa
mbia mno mwanchu murigeria ase itilafu ngego yababu kurende twanyereke bishire ende twiranire ase TV yao gaitilafu gasini ni gabo tusabu kwabera keliogi kurende twiranire nainde elio twarigereirie itilafu iyo linde torole na togendere busyo eno murubiri yo iga baraza Eric ninkoro chembia mno kegima emagoroba yabono omochokoro onyebirandi Daniel Asiago na Anoye kurua marani. Pongezi sana MCA Mbiamano Kigima asa yuagendrete bono tetra kuona na indake tumagosoma chi SMS ro chi gendrete gocha aso bonge Kigima mheshimiwa nkuru kiama kikwa boleti uburai nche na choro kula si kiama ya PDP eke obokano na obokano ne slogan ito tanga mamlaka kwa wananchi. Okay. Actually kiama kine agianjite senge nchi slogan yeyo na wananchi batoko bwa. Okay. Lakini choro te kiama kali egene kikia lenge umurayi alingo mingo magara karuo kanda Jubilee kiama ya PDP omwanzirishi oso yokichagata ngo yokurukuna na Romingo magara lakini metakere kiama ya chorirwe ndobwate abarayi bahokera ase tubato mo secretary general na mo chairman aro rase kiama ekyo office cyabo njibwate na ande kubatenge kiama ya PDP ari kusio kakere kiko kere kenyengima kiama kega twabwate a party leader kuruko yo mitogo kuruko bado koso bado mugabana koto bado lakini nachitaka ruororo asabano ige kiama ya PDP ngunya kudigitore a party leader na njeno jenga nso kole gasibuya na boko no isaine no mokende na kikwa boleti kurwa gocha boniga bono inkiye kogera aje gwachorete kiama kyo kyare byamane binge ODM UDA Jubilee Kenya National Congress UPA birororo asoro kongoro gusina inde asinga ikinyingi abantu batebire na ntumno mugusinto banda koso kiama kemo nkiye korota chorete byama bindu kwa ende kyo abane ko tabona kiama na bwego gwetia siasa ya gusi ya change ya samatuka mange abana inchi ba gusi igo bagochora umurai bari gochora kiama kiama na tabali karenga ne gari ukulina robo yande safari kaichego ikie safari area na kabere a member ya ODM na ndi no matenga ali asamangana nomination kutiesa ngoro gocho bororo oyo anda ko gujwanya oranga ofusiri umurai orengo mokongu andi rocha ko ole ocha ko konye kinyorekyo no bano kwara nomination si ODM cyabachi egicyara bono iga abatakire kwa umbakore tiki mbairi pero kwa ro montengi tia muromire na to takekoreki ekurume to takekorume weka koni achoka genkyo na talinga tabanga ya tiganga da PDP erinde nyore gari inkoira abantu aminte safari lakini ngo tabanga bono wikiraga iga it is a high time to bari kiama kumugusi na into ogotebe kunga karori kiama kriya PDP me ngo chorure kire so kwanda sa mwina ali asaba kalenjini ngo batikia mukyabo kya UDA okwanda mate ga Nyanza batikia mukyabo kya ODM kiama kenge tokonye okora bargaining as a national government ono mo president uchigoja 2027 kwanya oranga ndobugata at least ya share okwewa okwire kiama mesa aiwa tabanga buna ntumo gusingu ko what story nkyo kwenda okora ki otoa kema yo UPA ngi atema go chake kaire meli ali nyamira lakini abango ta abantu amintonga kiama bona go busongo kebwate future kema ya PDP kebwate future Mheshimiwa umwaka w'ichiri bwibire na ibire kinga kinya cyare nkonto ba the food people batavange mbabete se kiama ya food people ntigiato konyete ugo chamo onye no go chama bando mbagitamo bakabase food people nandi gaje kauni gukurwororo ugo chase kiama ekemo na andake na birabe munere bono kiagera tari kiro muntara keganie nebe bakabali ababe babwate kibesa bagureri bagerio turojina gutwale byame bingembuya ikiagera bono na bugutuma so eke onya koromu yam na bono kwa rweto dimo gaenda PDP ogachoro kurwa waitire utwale kiame ke mono gusi ande aketro jinga ngeji koreta na inde eburukane talingia obuyo utwale kiame ke mono gante kemo mata kermo chorja bange mobwate amabagaria a nomination na bono kero kuri kurbo songo ga UDA yale ngororo mtu atwale nominated senator which is a national assembly na ndo komatenga chibe sanjiro chigo je charwegwa wetera se vyama so umuntu agotabanga
kero ruete binge na na gusabe binge Okay. kero ruete binte bike Na usabe bike. Usabe binte bike so na kingo te baranga kiame ke ga ngata kere tware kamo yata what we call bargaining power. Okay. As a National Assembly. Bueno. Ndiamana kigima. Bono asa mangana yibyama byajaga. Nkiwa korto kanyole nomination ya PDP ko sebara bubale kwana na boss. Competition ya lengo. Alese party ya PDP. PDP ya minitinga kero wachiro morai watanga ni lororo. Waro kiri interest yago. Yoko nyora yogotaka gutumia kiama kiria ochorwa. Yeah. Omutanga ni ochire naro kurigererwa. Kiama kiringi atagete was subject members to nomination. Na abantu twari kuvoria kegekeiga nomination twari bagaraki twari gutama ya doro jenga no agero kwa nomination na arone garama ari ngutumia ore besa anu antura basaya bakaiga besa ntu abwate yo gokore kwende Yes. ni kiama kiri kyarenge kiyese ngencho ngeringa kero waje na utawatia besa ase vijana ngo ivarenge. Okay. Atonyo to watia so na karalika tora nyoro choreta. Okay. Aro chingene kiama gakotegerera bananchi. Okay. Bono mheshimiwa mwasoereire ga isuko gaze barasa ya bananchi ekiama gia PDP giatebekana nga andikati yake kiare gokora nominations nkiaeta mabagagete gochia se familia yemo abantu bachieto be familia yemo ekero mheshimiwa Omingo Magara alingana mabori triboli elina ki nandi baragote banere abairi nabaye baetwe mabaga yusi ikiama gia PDP agatebere urure se ikiama gia Jubilee urure gia PDP igali Jubilee gotamaite mangana ayo aye no yo mobo asibali bakrusi ikiama gia PDP neke maenenga abantu mbari kuri amateyemo ba etu nominations se ikiama gia PDP ekirabanye kurukurume ande agera bembe ya wakire neke maene amangana ye party ntuwade mukwanire bwe party kwatamire kurwo yole secretary general so mangana ronta nyale gukwana na tabanga nchama new member to the party andake nabakondora mangana ina abete tabetie kere watanga na mangana risko ga andimeza mangana ko iguri na bakubeka maene gosobolimo so ainda atakenga secretary general ya party yane chinya kwanire. Okay. Iga ko beka kuruta munomo Ya tini msema jiwe party. Okay. Lakini nko igweta manganai mbona nyigure aito nyigweta nonya ya nche mbona nyigure pipipi mbona nyigure mheshimiwa nole se mitandao litangani nende mitandao kabisa tonyero jimangana hiyo tinyaro jimangana biamona so tonyarora bono teto kwaneiga mwacholi rungo so muregaiga ase account mugaba no muyana chole tu muske simbarati nenda to kwanira akeiga tutara kwanira ere umugaba no yoruororo kolengana naye noroche na korete gasingia na inde onyo korete gasingia ile ngora mwe aseje moboka 10 kwanza muske Elvis Ongwae ya kwanza ndali bageli kanda congratulate his excellency Paul Simbarati ase chikura kirtu chinyinge sana na soko tieniwa ande tango tebi ngo chakire gasi ase njirere ngiya sana umugaba no ruroro kurukwa the former governor ise yonde Elvis Ongwae maliba na tebanga na ndenche na tebitia bana chiko tabe umuntu tayibikiranete na ere mwanya bantare abakonyora na koreta mogosa ya maberiga lakini ase ya mabaka 10 na bongo mwaisano yango mwaisano ase miaka 10 mwa isano ase 10 miaka 10 akonyora ng'amangana mange ale gocho oere sana kia kwanda okore gasi tari kunyara konyakora egento kende kia kabe na gotebaiga taete ba MCA chinguru cho okore gasi okonyora nga aba MCA na bachorire amagenderero ngocyari ikinyoro kyabo lakini bakari amagenderero ikinyoro kyabo kwanyanga no mu MCA tamaitenye project ya korre kiege ya chakire ikinyoro kyaye so tari ngo in full warai so gukora implementation ya program cyabo negento kinaja gatabankiringa ase government yongwaye bantu mbro babate chinguru wetani abande okonyoranga onye turaenda obisi geto chukwana mangana yagoike gasieta okoraki tokanyo gasite nyaro okoraki te nyaro okorekana na ndengo tabanga se serikali iri Ongwae yaetete ebintare binte bingare kokora kakanyete chibesi chigoja okay ono kwanyoranga no nyang contractors bara kore gasi banya kwakano chibesi chiria abange mpakwa bagodai anyway abokrusi county government na serikali Ongwae techitu kulika abantu
Okay. Chinsa mo chonse. So nakina mwa. Kulingana na ita balance iti. Ita balance. Okay. Na mwa isano. Isano. Bono mwishimiwa. Umugabana muyo so irobisi. Inkyoro cyara cyukorekegia. Egente getangani mno gwateba abanyakonda mbaro abange bataraka nukibasi cyabo wikange mitinye 3 abalimu ba ECDE muraborobwo babwate mbatagete gwakanwa banyagitari naborobo nahabatebya mayira neororo ghost workers mune batebekana mbaro abange aburu nigatie njira kibese kindi kigosira nabondo bali batarakanwa kibese ki inkyoro cyo mugavana omuya musike simbarati yobeteka gutianigwa litukulia alamisi nkikiya abone tukikokora iliyo goikirania mate egasiye yekorokana mambia mnukunye chaka mnukunye mugania ninkyoro cyaraje gukora tujagereka igasense mu ghost workers His Excellence Paul Arati kwa mutagarariria pisho garia ase stadium adento achete launch yani alenga ali Camel Park amangana ukakwanete wewe tenga na matega sia kwenda gukora mangana yakara kunya kwana ngukwana alenga sobo komuvole because not everything have ghost workers already mbakorete barororo yes na meta bantu bakorete gasi bakanu chwes chembeo na ndi nabongo otevinga etamu yo mweli yo mugavana Elvis Ongwae abantu mbaro bali kwa bange asenjire talingiya atabwatine neje namba chigasi mubwate evidence samangana umuske Paul Simbarati nanyakwana abantu abanga ntuba maitenga ki mbali iskalia na marube na arule abantu tenga kiyo mwali watenga nchonko egasi lakini naboko nyole gasi metunye tubwate namba egasi gasi okay so abantu amba manyire mbakorteki barororo tonda tevengelinga the coming governor Paul Simbarati tubwate imani asale okay nje no Mca Majoge Basi ward abango tevanga ninde tayari kumubwatisia okay okore gasi ninjira ra kore gasi kana mbeyamo no okore gasi na kubwatira ichiko okay omatene no muntu robisi urige tu asenjere taringiya tigabwatira ichiko kurusi wobisi oyo muntu naro oibete chibesa tigaretwe chibesa chiachiranie nyatago chiranie abugoriri watwa okay wetera richiko nego tunaja ote umo ske honorable Paul Simbarati ingelinga aba bakana atakira ya monena abeto promise abantu baminto ubona bakoranga obo senator asana bwachiete kitutu chache women rep asana orachiete obo women rep bole na kitokoro kama tega bonjali so di campaign ya alenge na promise tinga ba Majoge ko baru speaker so Majoge mbanye tekero Ekeumbu speaker na ba grango na baru ba beto promise the county secretary so mangana lionsi pia kwa ne tekero ko campaign in terms of regional balance tiganya ikirani okay ega nande ke nare kwanda ko tevankilinga tigo mo skoito honorable Paul Simbarati a focus ko services to the people mangana kwa ntali ankwanya sana utakana kwa teteko baraki ngukora na bete gukora na kwa range budget yaye ya inauguration anye na chitechibes chinyinge sana akatabanga gari teteko gorero nabo ategari chibes chonsi ipi chire chikubeka mariogo mheshimiwa tankobolie kolengana naye nuruche mheshimiwa Simbarati naikirania manganaya gosiande yake ni vitisho inganeye neria gukwanike nike norochenga indeed umahete keroto gukwana ni campaign na mangana mangao na goso ground ko kolemeremo nigi ntikingao all together mheshimiwa yo honorable Paul Simbarati abiro gochorwa gachagete sukuru mukansera nande kero kuri mugano ye nalengo mwana bumuntu mutaka ibona mato muchando biga na mete overroom ndagwetera kerako awete para kwa ndenya gitari oranga mariyo gotakaletege tari ororo omuntu batari yanda y'abantu ba Kisi county twarorera barayi abange bakwandire bagokora tubato imito yo ku delete bagufuri ore gukwana kujase paro ni tokoletega skwavuto so system yego yo bogambi yakorire gaskirase na ande bono ngo tenga mangana ali akwana abange bali konya barali county government batari okore gasi ona gatoko barororo kera bono bachakiri boga banya bulingi bintu bagutama nande natebangana ki nono yibire chibesa kera nasabo kwabera so tari gukwana wika kwanda gukwana wika kore gasi na sabanga egasi elia egotoko mugwatisia ari gusaba abantu baminto bonsi bari gerete Ndizi tivinga tigatobe ko morayo to honorable Paul Simbarati asama sabo
akole mirimo Mheshimiwa abantu mbawo bwanga ande ake na kwalithina nguko butara abantu n'abantu abako bututa yonde bwensi uko butwa naraso kunyora ne familia ye mabantu bari gireo se mbatato bane iyo nepotism entira ba chetoro etalinkingia Mheshimiwa raire gitambukiro gyuko butabake atigi abahande guruze familia iyo mbo barakole ikiagera tutebene gose ninje gose naye kwarengia se serikali enkoro zono MCA kwarengia ukaleta mamuro mino ukaleta musubati mino kazini yao wonzi ukabatumbali Mheshimiwa ogire ororire nga abantu abana abange baruwete familia yemo oirege tambukire uko butabake mbo barakole iswali kwa ordinary yarte sana this is a very sensitive question awanda atame ordinary ikongegene tenga abantu bakuri ku based on qualifications chae nakema soma galenge namba ibiro kuri ko mondo based on inga department ya takito mondo ache kuri kwa sayo nande namba isato karo kuri ka abantu ikori ya mangana regional balancing inga kere region ya korteki ya nyorete mabaga ya takire kwa nyora anda ke kiwachire kwa nyorete nga mabosa beire na mabosa ya wanza kuligera luguna ki abantu abakorteki bayigetega so ntoeto Mheshimiwa honorable policy mbaratiri baga tomo kantriti ya maya asibye nyomba biyamara yo kwera niri iga era tigasibye nyomba biyamara kigimo mwanchu muri chatire chideka nkego chike chinza isano chubu tukobwa rero tiana soma chi SMS kego na inde linde torolena na giti kancha kire YouTube job makori atana Basi TV unless there is something you know that we don't know. I haven't heard of any lie. Mheshimiwa is honesty and precise in all he's doing. Kaitana alikwira neligorogabo. I thought Basi TV, I thought you are a genuine biyamano kabisa. Ngaite engane yao biyamano nayo sokolika. Biyamano yonda wote bakruku Olga Gesare wote that's a nice response kiongozi. Biyamano Justin Uhuru wote wonderful umuraiboli. Benson Rolly wote I'm Benson Rolly, congratulations Mheshimiwa. I believe in you. Nalike gogo bana Kevin Mugaka, I appreciate and celebrate you. I'm so lucky to know someone like you Mheshimiwa. Uyagro kwa Kevin Mugaka. Na vange bari kirega iga abande bare bairorire kigima tigana tigecho niche chese SMS nechi nyinge gekonega higa timaiti ningongo tigotiga isiko na ningo ngo tigo SMS ya ikolende asinge jomwali katigana rachiminyokia Ndizi TV Ekeumbu Gia Siasa sauti ya mwananchi Onduko Rangi Nyamira County Township Ward biamono kigima His Excellency terms of resources ward level can be able support university and college. Reason my ward only support secondary school education. Ojungatenere inonyega kuru ward ngao igakoboli na terms of resources ward chibese chunkagete gadeli bolieri kulibeka ndebuya atebana His Excellency terms of resources ward leveled can be able to support university and college. Reason my ward only support secondary education. As a ward tebe chibesa chirigo jese basari as a ward. No nyale go support university and colleges because say secondary and primary school joke. When devolution came, Ekeumbu MCA igere egasi ye primary, mostly primary, and primary specifically in ECD. Yes. For support the ECD programs in the wards. But na bako nyoranga lichi kilio go support in fact mangana each basari isi ali arwetwe. Anta bange bagita bakansa kwenye challenge in court some time back. Yoko nyoranga Kakamega go bachinji program ke mbanyero ka ngamba basari isi bakorwa bakansa nyoranga is sponsorship. Okay. But in general no murai we work the password. Our support all levels of education. Okay. Secondary, tertiary, up to university. Okay. Congratulations, Mheshimiwa Jeremiah Ongeri. I have no doubt you are equal to the task, my brother. Very coherent and articulate young leader. Honorable Amos Onderi MCA Bokimonge. No mamaite? Mamaite. Era. Mca Majoge. Nene na gorochi.
na kuligere mbia mono kigima but it seems the Kisii County Assembly is going to have the best brains. I urge the MCAs to emulate attire by examining the budget, bearing in mind that in their campaign they promised for servant leadership. I wish you the best in your leadership, honorable young man. Oyakuru kunyasimi yasimi mbia mono kigima asugo kwane regoro yengane yuna komoa okoboko mheshimiwa. Honorable Jeremia, tunajua unaweza, wewe ni bulldozer, fanya kazi na utukumbuke. Nyamiobo tuko nyuma kimaendeleo. From Evans Nyahata. Biamono kibima Evans Nyahata. I am Baraza from Nyamataro. Congratulations mheshimiwa for being elected. My most concern is most of the elected MCAs in Kisii County are young, energetic leaders. What plans do you have to leave an impact on Kisii land in order to inspire other young upcoming leaders who want to seek for elective posts in Kisii land in the future? Remind him that young people will be charged through them because it's them who are in power. Libo lilikuwa ligule? Aligule vya sana. Ila nelingo? Mento barasa asanti asiri swali lilikuwa vile wako bolia. Una nchomora yomoke. Rete mambi. Tilipo wali siasa ya miaka 5. Okay. Ncho gonda ngara tinga kinda kolega asingi ya na bantu banyirigererie. Mambi no babo nsikimbe no mochikumbe. Ade kende nkyo gara ntangara no president tinchiko bolia. No bategerengekyo. So na kingo danga bana ncho ba mento nkelinga. Plan to bwate nentambe. Okay. Plan ya nsagaga. Ande una no jitu achorwa baraya bakega. To ngasa ndi kunya kwebanga banga basaya bakaba ke. Elido tiye to kunye legacy. Okay. Ntuanyorete award ya nuna nchige ase yarenge na nyesikiria ase na nyekeire nonde na chaka ndere gasi ase na ikeire elinde na utire uchigoro bia mono kima. I like this man Protas Mokua kurwa Nyamiobo. This man is our able MP for Mca Majoge Chache. He is a wise man indeed. Oyo ndogo tambukirikale ochia sobuma obobunge Majoge Chache ye koroka nanga no isa inase gete kolangana nere atianda da kolega ase na asobo MCA bia mono kima to kumanyeri. Biamono Gigima, congratulations mheshimiwa mbele pamoja from Benson Roli. Biamono Benson asokoli kagucha kaiga. Thank you Ndizi TV for making us know what is going on in our Kisii land. Please bring Nyaribo and MCA from Nyamira. Iyo tutafanya. Kirigo tikabarati andigu ba service elinde to maiko ba musoyo masoyomo asemese yegaiga somurubwe Ekeumbu nemerubiri ndemenge. Onyole to bwato murubwe nsakia na orangole tatore bana siasa garia ali tukule Jumatatu siasa na magendero na Brighton Makori na Sara Nyarangi untita igobono to basagusuka murubita yobuoka mirubine ndemenge igaga tokoleta barai banyara gukwanera amangana asiasa na boyiko magendero asoro konkurwa gusi igobono begetaliki yao onyara kulirige teseni bwanji tena mbehe mokyomunwa abweke gusi Ndizi TV. Mheshimiwa anatosha Nehemia Ondiba biamono kigima ndete nkore chia SMS yajikera chinsa jedo cha haire. May God protect you. Igacha kiretari kigima tebetana hey Ndizi TV channel yenu nebwato muchando kidogo onye channel ya Ndizi TV ke bwato muchando imokie irio ya igoro nyamento mote osikani gokoriskan kerwa onchoire irio this way gochiari goikonye nyore imukio mote igoro bwe irio yao elindo go scan decoder yao okonye nyora na ndite kurugabo. May God protect my people them all night and blessed all. Amen. Biamono na amen. Oyata bana ali getamangana mange kigimara kinendega ki senge kwali kana ende ntugwanchete. This is the way to go. May God help you to do the best to our ward. Mheshimiwa, we have stalled projects like ECDE classrooms, Nyamiobo Primary, Gekero Primary, Bunyonge Water Project, Negative Project, Misesi Water Project, also bursary money to be increased at least 7,000 for each student. Mheshimiwa also angalia mambo ya job opportunities for youth. Make sure they are complete before 2027. Make Majoge Basi a priority. Maxwell Mokua, John Korua Nyamiogo. Kwa niranginga neyo. Project si nyingi sana se wodi yane.
iko chale ko nusu especially tamu ntanga na store to mheshimiwa Catherine Manzi na akoletega siasa igetie lakini kile tuache kipindi ya kabere mheshimiwa Lukururosi yorondo atitaka nsa kuchaka chinya okay nje uno murai na tevanga chiti chonsi pitching koro chage tuchirenjera strategy ko era chingora tangana gukora kwanza mai kwanza kuchaka chi project chane chinya so mangana bateba match na rali mirali ya amacho mogongo base batebiri na rali mirinya genge atarabe kuchese mechime so chi project chinali renga ninchi kore mai kwanza chi project chinya okay na mangana yonsi pina atarire team yane twanyorire information yeyo na yamandi nale ko ligichikura abana nchi boka mbane resete so nimeta singo chakire gasi okay chi project ni chiteto wanza ko chakire gasi yobona kwa igure mheshimiwa urire iranga na maite chi project yijitene ine na chigo kora chiriji ntangani ekero mheshimiwa mungagocha otiga chiri na inde chindi ko chibesa chumo na inchi niko chigo sirerabo kindly let his excellency ask them why did they employ instead of confirming casuals of worked since 2010 timanye tinga na kia ukwanera oseno nyumaite timaiti igagote bana kindly let his excellency ask them timaiti tindanya understand we na kia goteba na tavanga county government yes na bari mwabange ba ICD kwa chito bakari contract okay abantu bari county government bari kiron contract yes iyo bako ba confirmed kwa nyoranga bande igo bantu bachari kulika abantu banda abagia okay so neli bulia kubulinga naki tekia koraki konyarekana ande ake mukero ucho sohoro no take go chenchi majikanda birata to igamne gatieri bari barabira on contract bararigiruri tangani egere abandi bamakuja kuri kumaira inje bunangege netengelinga omufanyikazi ndo wensi olikirwe natakere ko permanent and pensionable ngina kinti kiorabe ko kumokorera so ari ko sababu minto honorable policy baratinga ara confirm bari batakere ko ba confirmed because that once bara ba confirm tumakorera seri bagalire tumakwanza kulika abantu bandabaye okay biamano we want Mheshimiwa Jeremiah to serve one term as MCA and stage his skills to the next level of Mca Majoge chache 2027. Amkenti soe. Biamano kigima igokoroka na paguta kirete amaya otire guchigoro kigima. Hello Ndizi TV. Ngaitete ya lero tikanda some ya lero. Hello Ndizi TV. Young energetic eloquent leadership. If you fail in terms of development, you fail the entire youth leadership and we can't be trusted anymore. Geoffrey Yangwenyi Kurubochura. Biamono kigima asingane iyo. Thank you Ndizi TV for making us know what is going on in our Wusi land. Bring Nyaribo MCA from Nyamira, Johnson Barongo from Diwa. Nanagotebi Barongo ngane iyo ngokora tole na ngoreta tora baishimi wa obonspi. Ayege ntokora noko beke gulu TV yao asendizi TV kila litukule Jumatano uchakira chinsa isa tonenusu goika chinsa isano chabotuko nabwo litukule Jumamosi uchakira chinsa isa tonenusu chabotuko goika chinsa isano nari mu ruburi bweke umbo okorekana nabwo igemero biri endenere menge mno inago tebyensa kenoro ngoreta turabage ni hororo na barobu bakwanera igo tobasa komisi emero biri yune yende menge igatiga iga across the day tokoleta abageni iga irinde bakwanera amagendero yo mugusinyoro na kieke na kiege teseni kiao na mbeya mukyo muno bweke gusi boni iga igo tobwate tense kira lituko tokoleta emero biri yo eliemi yakagima na inde subscribe as a YouTube channel andakira bura tokene gasikwagenda twale tomogeni otamuroji egento gokora nigo kwenda si YouTube channel yaito kwarigereri gari gotirimbuka kwarora abageni bacha tubwate merobiri yo yobolemi na yaiteire chikosori tubwate merobiri ende menge genda YouTube garia nabageni yabonye bacha ase TV otabarochi YouTube no okobanyora TV ose channel ya Ndizi TV News abuno ogotonyora kigima Ndizi TV Honorable Boaz Omboga from Mrs. Congratulations Mheshimiwa, it's action time, we wish you well. Biamono kigimo mwanchuo morigereria na igankaite na somire tinkagere tionde na tigrisiko ni chinyinge chiarengera kina temire goikagaiga biamono kigima gwikira boni gabantu bari bagenderete kuri YouTube gari na basaba munyare go subscribe elinde kirengaki munyare go tiria Ndizi TV elinde togendera go tirego nako baletera abageni igaiga se studio Mheshimiwa chinsa chetu chaere lakini nara yote very congratulations brother and my MCA akuru kuna Dr. Kena biamono Dr. Kena ndatolirie kamereria okwanere omugusi
ibo igokwanere oburai bwa Busi na gukwanera abarai gose abantu ba Majoge Basi ward kuruase constituency yao ya Majoge chache osebu Majoge chache bakwanere asige kagenda ikeye monenusu asikamereri abantu ba Majoge Basi ward nande tiang portion kwere ni ngasanti aso wanchora chukura aso kongegena mwangagire chukura chinyinge sana chira chiri chons na aliyete kana ale kuri kichukura na ale wetana na mugante kare mugange kura kono igatwa chakire gasi ntoka nyete to tie niwe na le gito kwanza ko tie ni kwanta kore gasi ima itenga kimagendero magega tole lakini nintema senkonyara na jengo basabanga mwenzi monsavere ndi tokore gasi yamu na ndiko sabanga ki bali bonsi pipa mintu tu aliko myokana barabwa sekerwe ke kyo MCA siasa bono yarire mchito vege ntekemo tonyo yamo tonyo ngoliamo tokambe na kitokwenda gukora magenderero a Majoge Basi ward naba kusibonsi pia semwa abasabire ngati to vege ntekemo ebi nambira alivia bio president bire court tokunyara kubikwandira sabono iga kuba sabango batevinga to baba tulivu tomenya na amani tokanye court inkiego teba na ndu twanjirane egente court yekwenda gukora kwenda kunacha elino tokora magandro gase to seto gosi gobagera ngambia mona so kulikereria na sae twensi tigatokonye ande tigase nenie asase ni gusi yaito. Asante sana bwana Kibati na soko ngali bagochagega kwere sabuna Jeremia nikirenga kiane bwata sawa Majoge Basi ngerekeke nyasa tigaba seseni biamono kigima ene TV omugusi biamono kigima bogonko nyokanyi biamono kigima Eric Baraza biamono kigima semere mogendere tokokora Eric Baraza no mumaete na ugokwanire nere na mukwani biasa ate bana mbia egazi gwa korene ingia kigima biamono sana Bono mwanchu murigereria kere kibwate no muchakano gwika kike asomhwerio kero cha ikire kireka kyanda iguru ikinsa isano chobutuko ubwa rero nigo ntetekwerera bagiri gugwakira ngambia muno bari mwarigererio murobiri gwetera se YouTube channel yaito ya Ndizi TV News subscribe abu na bwigo mugenderere gotoma ujumbe gotia sabantu bande bari mwaturikira gaiga SMS for the very first day kurwa sensemo ya basigalia Majoge Basi tebya basani musani tebyo yonde no yonde ahiga Ndizi TV na botokole mirimo ya itoga igaiga Ndizi TV agendere gukina sorogongurwa gusi Kenya na boigo ensengima biamono kigima sibalia mwabeire mukurire yo murobiri yoyo na boigo mwishimiwa goikagaiga muna kwalire ira na ndento jitokole telero nenjira gwacha kumanya matukande ekere mugenderete ni mijadara gari ya sebunge ya ino yi county ndobe gokoreta ukwonera abana inchi eri bamanye nanga imwa ikeire na endenki murigirete kuchikokora eri ukwene kibuna ngoroso murama chiko agokonya taye county yao yani gose ward yao yoka kulende kisi county engima okay biamono kigima bono orion konya koleto murubiri yo producer yo murubiri yo digakuru kumo sai James biamono kigima bali bonde bonsi to bwatrana inyoranga mambi chinsa 12 murubiri yo bwege singa na Vincent Onyancha norogo chakalituko bakubwatrana no Mosai James biamono kigima inchoni gonkuru kwa John Kibati tumerane lituko lya Jumatano tokore mnemichende okora biamono kigima